Bujur ngolu ni bapanami on, i ma Ompung Natanael on. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana, na mangaramoti hita sahat tu sadari on boi marhahipason. Santabi bolon ma di hamu saluhutna liat na lolo, amanta raja, inanta soripada, di hami ianakhon ni amanami on na tapaadop-adop on nuaeng, na laho manjahahon jujur ngolu ni amanami on, apala di tingki on. Ia bapanami on, tubu ma damang on di tanggal 5 di bulan 4 di taon 1962, di huta Rahu, Karing on. Ia goar ni damang on i ma anggiat Sidabutar, saonari nunga marompu ni Ompu Natanael Doli. Ia damang on i ma pinompar ni ompungnami, i ma L. Sidabutar, tubu ni ompung borunami, T. boru Munte, manang Ompu Sorta. Sian huta, molo ompungnami boru sian huta Dolok Sanggul, boru ni tulangnami, boru marga Lumban Gaol. Gabe do marpinompar ompungnami i, na hinan marianakhon anak tolu, boru onom. Ia anak siangkangan i ma apala bapakku Sihol Sidabutar na hinan, mangalap boru ni raja i boru Simaningkalit, i ma Ompu Rido. Anak boru si nomor dua, hugoari ma angka goar ni namborungku. Basaria boru Sidabutar, dipahuta tu marga Lumban Batu, di huta Bakkara, i ma Ompu Irma. Na patoluhon Resi boru Sidabutar, dipahuta hami tu marga Sihombing, di huta Besitang, manang Ompu Aldi. Samaria boru Sidabutar, dipahuta tu marga Nainggolan, di huta Kalangbaru. Naek Sidabutar na hinan, mangalap boru ni raja i boru Sinaga na hinan, i ma Ompu Queen, nunga marujung ngolu jala di huta on do tong disuanhon. Erlide boru Sidabutar, dipahuta tu marga Nainggolan, marhuta di Batu Dua. Anggiat Sidabutar mangalap boru ni raja i boru Sinaga sian huta Jumala, manang Ompung Natanael. Ruminta Sidabutar dipahuta hami tu marga Limbong di Uruk Gadong. Emma boru Sidabutar dipahuta hami tu marga Munte di huta Kabanjahe. Jadi anak si nomor pitu ma di pinompar ni Ompu Sorta, i ma bapa udanami on naung jumolo dialap Tuhanta on, i ma Anggiat Sidabutar, Ompung Natanael Doli. Mangalap boru ni raja i boru Sinaga, Ompung Natanael boru. Tubu ni nantulangnami boru Sagala. Gabe do bapa udanami on, titir do maranak, titir nang marboru. Sada ma anak, tolu ma boru. Jala nunga marpahompu sian anak, marpahompu do tong sian boru. Ia anak siangkangan, i ma na margoar Rimson Germani Sidabutar, manang Ama Natanael, mangalap boru ni raja i boru Situmorang, i ma sian huta Sumbul, maringanan ma on nuaeng di Bengkulu. Dibasabasa Tuhanta do di ibana anak sada, i ma na margoar Natanael Surya Sidabutar. Ibotonami tolu, na parjolo i ma Rina boru Sidabutar. Dipahuta hami tu marga Karo-Karo, maringanan di Medan. Dibasabasahon Tuhanta do di ibana sada dakdanak baoa na margoar Sandro, dua dakdanak baoa na margoar Sandro, na paduahon si Frans, sada dakdanak boru na margoar si Kiara. Ibotonami si nomor dua si Talenta Sidabutar, dipahuta tu marga Togatorop di huta Bangun. Dibasabasahon Tuhanta do sada anak na margoar Gianra Togatorop. Ia siampudan ibotonami margoar si Juita boru Sidabutar, dipahuta tu marga Simarmata di huta Siantar. Dibasabasahon Tuhanta do di ibana sada anak na margoar si Alvaro, sada boru na margoar Adela. Adela Morat Adela. Jadi pungu ma pinompar ni amanami on, sada anak, sada parumaen, tolu boru, tolu hela, sada pahompu sian anak, onom pahompu sian boru. Jadi pitu ma pahompu, pungu ma pinompar ni amanami on 15 halak. Ia riwayat hidup ni bapa udanami on, on sarupa do tu goarna, ia ibana sada pekerja tani do on na gigih dan giat, songon goarna i do i. Alai di piga-piga bulan naung salpu i, ro ma parsahiton tu pamatangna. Sanga do sahat tu onom rumah sakit di Medan hudalani hami, di na laho marsangkap hami asa tung sehat nian bapa udanami on, alai ndang tahi nami, tahi ni Tuhanta do na saut. Di tanggal 6 bulan 1 2026, dialap Tuhanta ma amanami on di Rumah Sakit Royal Prima. Jadi, i ma di pukul 11 malam. Jadi, marumur ma nuaeng amangnami on 63 taon. Mansai godang do poda dohot hata na uli na denggan na pinasahat ni dongan ni amanami on tu hami, na gabe siingotannami, jala na gabe siihutonnami tu joloan ni ari on sude hami angka pinomparna. Suang songon i nang rohanami tu angka amanta raja dohot inanta soripada tu luat na lolo. Molo tung adong singir manang utang ni amanami on di tingki ngoluna, rade do hami di na laho paselesaihon. Songon i nang angka hasalaan ni amanami on tu joloan ni ari on. Ala dung salpu ibana, taiklashon ma asa dijalo Tuhan i ibana di lambungna. Songon i ma jo songon hata jujur ngolu sian hami suhut. Mauliate. Molo hami marsantabi, ala marsantabi ma hami tu boraspati ni bagas, boraspati ni tano nang haboran ni huta, songon i nang pangisi ni luat on. Marsantabi hami tu amanta raja, tulang bona tulang bona ni ari, nang saluhutna hulahula, nang raja paradaton, nang na liat na lolo, amanta soripada, amanta raja, inanta soripada, nang liat na lolo di bagasan tingki on. Atik tung adong na hurang lobi di ulaonnami di bagasan sadari on, marpanganju ma rohamuna. Amang parmusiknami, di hata ni parsantabiannami, hatahon ma jo marhite uninguninganmi. Mauliate ma pargonsinami. Nuaeng di bagasan tingki on, martangiang mangalualu ma hami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat mangalehon di hami ari na tiur dohot dame nang las ni roha, asa anggiat sian na mamungka ro di paujungkon ulaon on tongtong ma di bagasan roha, las ni roha. Aluhon damang. Aluhon damang muse tu angka sahala ni ompungnami nang jumolo borhat sian hami. Mulai sian Butar Raja sahat tu Silahi Sabungan, Ompu Parsadaannami. Tarlumobi ma nang di angka sahala ni namborunami na ualu i, tarlumobi ma namboru Parsadaan, namboru Diang Mamora. Asa anggiat dao sian angka na maningkali, dao sian angka na mangabati, asa sonang so hariboriboan hami mangulahon ulaonnami di bagasan sadari on, asa sinamnam uruk-uruk, sinamnam aek Toba. Saluhutna dao sian ungut-ungut, alai tubu ma angka las ni roha. Aluhon damang. Mauliate amang pargonsinami. Nuaeng nang mangalualu ma hami tong tu amanta raja, inanta soripada, hulahula, tulang, nang saluhutna raja paradaton, nang saluhutna na liat na lolo di bagasan tingki on, asa anggiat marhite tangiang nasida dapot hami angka na niluluan, jumpang angka na jinalahan, pinta ni ulaonnami di bagasan sadari on. Aluhon damang. Antong marmula gabe marmula horas di ulaon nami sadari on, pungkaon nami ma partortoron nami, baen ma gondang mulaula i. Asa Sianjur mula-mula ma, Sianjur mula tompa. Mula ni uhum, mula ni paradatan, nunga baen ho gondang mula-mula, laos dapothon ma muse tu gondang somba. Marsomba marhaliling di tempat. Margaliang di tempat. Margaliang di tempat. Di tempat. Mauliate ma amang na malo nami. Nuaeng ma martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata asa anggiat di na hupungka hami ulaon on, asa anggiat liat gabe liat horas di angka na marhahamaranggi, songon i ma nang na mariboto, na marhulahula boru, baen damang ma jo gondang liatliat i. Jadi songon i ma di hamuna suhut na marhahamaranggi. Molo tapungka ulaon, ingkon tongtong do ias roha, marsimamaapan. Atik tung adong na lobi hurang di angka tingki na salpu i, di bagasan tingki on, ingkon masisesaan do hamuna di angka na hurang lobi. Asa gara-gara sitelluk-telluk mardagul-dagul di angka na hurang lobi di angka tingki na salpu i, di bagasan tingki on pos roha, molo masimamaapan hamuna, Debata ro mangapul-apul. Parmusik nami, baen jo gondang siusuk i, asa marsisukan angka na marhahamaranggi. Ihut inang, ihut. Ihut inang. magalihu do hamu. Aha do na solot? Dison do sipabuason. Baco amang salna i siparsuksukan i. Songon na magalihu. Songon na lemas-lemas. I do ingkon songon i do. Ingkon adong do na masimaapmaapan asa tubu dos ni roha. Asa songon goar ni on, anggiat dapot hita pasupasu i. Anggiat dapot hita pasupasu i. Jadi molo nga tubu dos ni roha, tubu ma dame. Dapot ma tong songon hata ni na matua. Tampulan ni Sibaganding di dolok ni Pangiriran. Horas jala gabe na marhahamaranggi masipairingiringan. Las ma rohanta. Jadi nuaeng pe di hamuna boru nami. Partingkian on hupasahat hami tu hamuna. Ala naung dilehon hamuna di hami kesempatan. Tu jolo mangkatai, tu jolo. I do. Asa tarida. I sonari, ndang pola na manortor di hami kan? Boasa, ndang lomo rohamu manortor, hamu ma. Mauliate ma. Asa tung sahat na uli na denggan pasahaton ni Amanta na martua Debata, di na laho manortor hami borumuna, asa dison pe sonari las dison ma hamuna manomba hamu hulahula nami. Gabe amang boru, gabe. Pinta ma musikna. Ndang songon hata ni natuatua mandok, ndang suda bulung ianggo so jadi balga. Ndang suda uhum ianggo so tangan nami so sadia. Jalo ma musikna. Jadi di hamu parmusik nami. Asa sahat ma tutu na uli na denggan, baen hamu ma gondang mulamula i di hami. Baen hamu ma. Gondang somba nama jalo, nga tamulamula i nangkaning. Gondang somba i. nai amang na boi na tarpatupa hami maradophon hamuna hulahulanami. Las ma rohamuna, las ma tondimuna. Botima. Mauliate ma di hamuna angka raja ni pamoruonnami. Di na ro hamu marsomba hami raja ni hulahulam, mardongan hepeng gabe marmarimari tangannami. Ai humutur dangkadangka angka dabu ebengebeng. Di sombamuna tu hami raja ni hulahulam, dibaen hamuna tangannami marbungabunga hepeng. I pe martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata, singkat ni angka pambahenanmu tu joloan ni ari on. Sai dapotan ma hamu na uli na denggan angka pasupasu na sian Debata. Asa dapot ma tong songon hata ni na matua. Asa binanga ni Sihombing ma na niontar di Tarabunga. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma na pinahan, gabe na niulamuna. Horas hamu na mardalandalan, mangomo ia martigatiga. Parmusiknami, di bagasan tingki on asa sahat na uli sahat na denggan. Asa sampe nang sabe angka na uli na denggan pasupasu ni hulahula tu angka boruna. Baen amang gondang sabesabe. nami, andorang so hupasuhut do. Olo, jolo sahat jo tu halakna jo. Jolo sahat jo tu halakna sude. Nga. Pette jo, jolo sahali mangalean tu mandok borunta. Tanggalan rungkung tu boru tubu, ima Sikarokaro, Sitogatorop, Simarmata, Sirajagukguk, Sitorus, Simanjuntak, Simarmata. Asa ihalashon hami jo parjambaran nami di bagasan tingki on, baen musik na hombar tusi. Dalihan ton. Dilala ro songon i ma, dung simpul on sahali masuk ma mulai sian paidua ni suhut. Sijalo lapaan, sijalo sasap, somba, gonting, nang songon i nang mardongan tubu, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, songon i nang hahadoli Tampubolon, dongan marpadan bintang, songon i nang kesatuan Silahisabungan na adong di Karingon, sahali masuk hita. Baen amang sitogu na hundul i. Apala di ombas on, jongjong hami nuaeng dison paidua ni suhut. Na marhahamaranggi do bapanta. Jala molo adong ulaon, sisada do hita amang, alai paradaton i mandokkon, adong paidua, adong suhut, adong paidua ni suhut. Makana molo tung pe sonari jongjong hami paidua ni suhut, paradaton i do, silsilah i do na mandokkon i. Holan on do dohonon nami, tarlumobi patenak hamu je inang, dison jo hamu. Unang mangkatai ahu, so mangkatai hamu isi. Ia nang ise sitangihonon. Jadi, parjolo tu bapak ni si Daniel dohot si Natanael. Dohot parumaen. Tu anakku sude. Na pertama, nga monding bapanta. Semuanya itu adalah menjadi beban. Walaupun katanya sudah saur matua, alai ala berpisah sian pardagingon, hita merasa bagaikan adong di hita na so tarhatahon. Na naeng sidohononku tu ho, bapak ni Natanael, adong hata ni na tarsurat mandokkon, molo ndang pas annon, buka Alkitabmu ate. Ho paragama do ho ate. 1 Petrus 5 ayat 7, didokkon songon on. 1 Petrus 5 ayat 7 didokkon songon on. Tinggalhon ma nasa na hinolsohon ni rohamu tu Ibana. Ai disarihon do hamu. Itulah momen. Tinggalhon ma nasa na hinolsohon ni rohamuna tu Ibana. Apapun itu holso ni roha, apapun permintaan itu, tinggalhon, pasahat tu Ibana. Semuanya Tuhan akan menjawab, manarihon apa yang kau minta. Sidohononku tu damang, unang lupa ho disi. Apapun di hidup kita ini selalu berserah diri. Di bagasan ombas on, na parjolo bapanta on. Ba, nunga sidohonon tu ho anggi, nang di hita nama, di hamu angka anakku, dohot di angkang dison, ba, on ma hita, jala sisada do hita tongtong di holong dohot las ni roha. Tarlumobi di angkang Ompu Natanael boru. Memang huida di sisahat abang on na tarsadaan, sai memang gok ilu do simalolong, wajarlah berpisah daripada yang kita kasihi. Ya, berpisah dari yang kita kasihi. Jadi, alani, holan on do sidohononku tu ho angkang. Sai tatap do Debata tu angka na mabalu, molo dihaburjuhon dipasabam rohana. Di bagasan ombas on pe, pasabam roham, paserep roham, di parlao ni abang on, asa tulus sude angka pomparan. Jadi, on ma hita. Molo tung torop pe hita dison nuaeng, on ma hita pomparan ni ompunta. Ate, las ma roham. Jadi, sai ganjang ma umurmu ate. Jadi, songon i ma sidohonon nami, sampe dua suhut, hudokkon ma songon hata ni silup-silupan ni na matua, ganjang inna, balga inna tiang ni ruma, umbalga ma tiang ni sopo. Nga ganjang umur ni bapa, orang tuanta na tahaholongi, alai asi ma roha ni Amanta na martua Debata, sai gumanjang ma umur ni hamu angka naposo. Emma tutu. Ima tutu. Eme sitamba tua, parlinggoman ni dengke na mokmok. Amanta Debata do silehon tua di hita sude na keluarga pomparan ni ompunta. Sai hot ma hita diparorot. Emma tutu. Ima tutu. Hupatolu hali ma, sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, laos marpungu ma di Ajibata. Leleng ma hita mangolu dipasupasu Tuhan, sahat ma hita gabean jala horas, tongtong ma hita didamoti Amanta Tuhan Debata. Emma tutu. Songon i ma hata. Olo. Satingki on, ro do hami pinompar ni ompunta Raja Silahisabungan, mandapothon hamu tu pogu ni alaman on. Ima sian Loho Raja sahat tu Tambun Raja na adong di Karing on. Jadi sidohononku tu hamuna, apalagi ma angkang boru. Angkang, nunga jumolo marujung ngolu, ngolu ni abang on. Jadi didok rohangku mangido ahu gomos. Ias ma roham paborhathon angkang on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Asa anggiat dijalo Tuhanta ibana di lambungna tu angka tingki naeng ro. Di parlao ni tulang on, sude do nantulang angka lae inang bao, margok ni roha hita. Ndang na holan hamu angka lae inang bao, dohot do hami na di desa Karing on. Tung tompu do parsahiton ni datulang on. Alai nang pe songon i, ala na maragama do hita angka lae inang bao, tapasahat ma tulang on tu Tuhanta pardenggan basa i, asa anggiat dijalo di tangan siamunna. Molo pe nantulang, pos do rohanami di ho nantulang. Asa anggiat lam ganjang umur ni nantulang tu joloan na ro on, marpamudu-mudu angka laengkon dohot inang baongkon. Pos do rohangku nantulang. Ro do hami sian punguan manang organisasinta i, angka na hombar di organisasinta i nantulang. Huboan hami do dison. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Songon i ma. Holan sian ari sian i hatahon hamu ne. Oh, pinasahat ma tu kesatuan. Tung so sadia pe na hupapungu hami on sian organisasinta, songon tumpaknami, on ma na dihuti nantulang on, sian organisasinta, on ma na dibaen poloton angka lae. Suang songon i ma nantulang. Santabi, amang, santabi bere. Lengkap do i isina i? Lengkap. Baen hali-halina asa diboto. 20, laos taruhon ma. dongan tubunta na ro sian Jumala, asa pinasahat. Olo. Songon i ma parmusik nami. Asa hupasahat hami silua nami tu bona ni hasuhuton, baen ma musik na hombar tusi. Jolo ma paidua ni usuk nangkaning. Mangihut si Desa Lapaan. Oh, di seri. Simpuli ma ate. Adong so tasimpuli, adong dope na tunjuk tangan. Ate boha. Ndang sahat dope tu au dope, unang adong parduhut i. Masingkop be. Oke. Antong tinahu aek tio binaen ma tu pangohatan, baen ma amang sitiotio, laos padao ma tu hasahatan. Boru nami, baen hamu persiapanmuna manomunomu haroro ni tulangta, tulangta Munte. Na hombar tusi. Tapapudi saotik, sian on do nang tulangta. Tapapudi. Iya. matua na mandokkon, asa binuat inna sige sinandehon tu atas ni sopo. Ai ndang pola be hami manise, ai nunga tangkas binoto. I ma di naung marujung ngolu laenami naung bostang di jolonta di bagas tingki on. Jala laos di bagasan sadari on ma hita na pasingkophon ariari ni laenami di bagasan tingki on. Di siala ni i amangboru, di naung ro hami di bagas tingki on, tangkas songon i do berengmuna nangkaningan huboan hami do huntihuntian ni angka nantulangmu. I ma eme na marlundu. Asa anggiat ma antong tu joloan ni ari on di boru ni laenami on, di angka pinomparna, asa marlundu ma antong panggabean, marlundu ma tongtong nang angka hagabeon dohot angka parhorasan, marlundu ma tongtong nang angka habisuhon di pudian ni laenami on. Dohot parbue siriburribur, boras sipir ni tondi, anggiat ma antong torop maribur pinompar ni laenami on tu pudian ni ari on. Asa pir pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma antong tondi ni angka ibeberenami, pinompar ni laenami on. Sai lujuluju ma antong angka dalan ni pangomoan. Emma tutu rajanami. Laos songon i amangboru, hombar di dos ni rohanta na bodari. Mempersingkat waktu, sai ma holan tolu musik. Alani dison ma tangkas tong dohononnami manang pasahatonnami, ditamba ni angka siboanboan ni nantulangmu, dalan ni parhiteannami martangiang tu Amanta Debata. Huboan hami do ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Asa anggiat tung joloan ni ari on, di angka pinompar ni laenami on, ganjang umurna, torop maribur angka pinompar di nasida, hapal ma pasupasu ni Tuhanta di angka pinomparna tu joloan ni ari on. Alani i amangboru, nian molo di angka dos ni rohanta na bodari, laos di tingki na pasahathon dalan ni tangiang i ma disi mardongan musik. Alai amangboru, sungkunonnami do hamu, boha? Ala songon hami tulang nuaeng, huboto hami torop do angka pinompar ni laenami on. Boi do laksanahononta i manang jolo hupasahat hami ma i asa laos disi annon hami manabenabei di gondang na paduahon. Mauliate tulang. Di tingki na mangampehon ulos panggabean raja i, laos togu ma diantusi sahali. O, gabe, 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 gabe. Akhirna huroha amangboru, alana torop do annon, unang gabe hempor ndang pas tu angka hapeahanna, i do maksudhu. Jadi, goari raja i ma, asa tor maju, satu per satu. Hombar di soaramuna na bodari torop do angka pinomparnami, pinompar ni laenami on. Jadi dohonon pomparan si doli, asa tapasahat angka dalan tangiangta tu angka ibebere-iberenta, tapasahat ma tu ho partordingna. Adong songon on bah. Ala dohot do boru berenta. Annon ma i manang na sonari ma jo. Hurasa rajanami jolo sae do sian tulang. I do. Jadi unang sai dibereng hamu ahu ito. I do. Jolo singkop do sian hulahulamuna asa sahat partingkian tu hamu. Antar husungkun pe songon i huboto do. Alai sai diundang hamu ahu. Jadi santabi ma di hamu tulang ni bapanami Lumban Gaol. Rajanami tulang, molo tung pe hami parjolo, adong annon partingkian tu hamu, pasahat hami angka tulang da. Gabe ma jala horas. Jadi suang songon i ma di hamu amangborunami. Alai andorang so huaturhon hami, nyon sude na margoar anak tuson. Na margoar anak tuson, boru tusan. Unang gabe hamu parjolo disi. Tusan. Sikarokaro, Sitogatorop, Simarmata, intor baen hamu bagak parhundulmu. I do. Jadi suang songon i. Tarbalik do ito. Ya, pas. Intor buat ma pasanganmu ito. I do. Mana pasangannya? Yang dua ini. Ndang adong ro. I do. Angkup ni na uli, angkup ni na denggan, angkup ni parbue pir do eme na olo marlundu i. Adong do tutu nangkaning huboan hami, i ma ulos na ganjang, ulos herbang, ulos sangkut di hamuna saluhutna. Molo boi pangidoannami, opat termin ma tabaen le. Asa singkop. Na parjolo sude pinompar ni laenami on, si Rimson, si Juwita, si Lenta, dohot si Juwita. Si Rina do parjolo be. Sada jalo hamu, rampak hamu manjalo. Jadi aturhon hamu sani. Iya. Asa sangkot angka na uli, sangkot angka na denggan di pinompar ni laenami on. Baen ma gondar ngombar tusi. Maju satu per satu. Jolo dijalo. Bete jo, bete, bete jo. Tarik, maju. Maju. Jangan cuma dua, sama satu. Tarik. Torus ma tulang. Gabe, asa ro tu singkop jo parjolo sian on. Sada ma tu pahompu panggoaran si Natanael, ro tuson. Oke. Amang na malo nami, naeng ampehon nami ma ulos sangkot tu pahompu ni bere nami on, mulai sian pahompu panggoaran. Baen amang gondang na hombar tusi. Baen amang. Iya, jos. Iya, iya. Jinga singkop be tu tubu ni lae nami on, dohot tu pahompu panggoaran, dohot tu pahompu sian boru. Baru tauduti ma muse. Tubu na marhahamaranggi, tu iboto nami Ompung Rido, jongjong ho ito. Tu tubu ni Ompung Sorta. Tangihon hamu. Dison ro tulang marhitehon ulaonta, ulaon saur matua ni Ompung Natanael on. Pos roha nami, tangiang nami sada rohamuna. Sada tangiangta di laho paborhathon on. Sada rohanta di laho mangulahon ulaon on. I do hata sian hami, molo pe tung songon on na boi huampehon hami, ulos na ganjang, ulos na rambu, ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas tu Amanta na martua Debata. Asa songon dapot silup-silupan na matua i, asa balintang pagabe, tumundalhon sitadoan. Ari muda do saluhutna gabe, pinompar ni Ompung Sorta, molo tangkas hamu marsipaolooloan. Amang na malo nami, naeng huampehon hami ma ulos tu pinompar ni namboru nami Ompung Sorta na hinan. Baen amang gondang na hombar tusi. O, mambaen tu Ompung Rido. Iya. Pasahat hamu, Ompung Rido. Iya, so. Iya, ampehon hamu. Iya. Masuk, Bapak, masuk, Bapak. Sehingga singkop di pinompar ni namboru nami Ompung Sorta na hinan. Saonari sahat ma tu amangboru nami na marhahamaranggi. Lae Sirak na ro tu jolo. Sadapot hinauli, silamlami na uruk-uruk, silamlami na toba, asa nga adong angka na hurang di angka na tu joloan ni ari on. Di angka halak na marhahamaranggi, asa huampan hami ulos sangkot, baen amang gondang na hombar tu i. Iya. Jadi songon i ma, di pinompar ni lae nami on singkop, di pinompar ni Ompung Sorta pe nga singkop, di pinompar ni amangboru nami na marhahamaranggi pe singkop, di namboruna nga singkop. Jadi, aek dia dope adong angka na hurang, di hamu angka na marhahamaranggi nga singkop. Pareso jo, Amarido, andorang so husimpuli, nga singkop be, asa sahat be tu namboru ate. Jadi mauliate ma, ala nga singkop. Di dos ni rohamuna hubereng hami na marhahamaranggi hami pe tong. Hulahulamuna tulangmuna Munte. Tongtong do baenon nami las rohamuna di hamuna angka na marhahamaranggi. Tu parsaut ma sada. Ison ma ho lae ison. Alana tong ma, unang gabe. Jalo ma musik ni asa ro au. Ison hian ma lae, asa hujalo. Ndang boi lae, parpollung tubu do hita tong. Jadi songon i ma amang na malo nami. Ala hubereng hami di na mardongan tubu bere nami on, dipatureture do ulaonna, anggiat tu joloan ni ari on lam tu sadana rohana, lam tu dosna rohana angka na mardongan tubu. On pe naeng pasahaton nami tu parsaut nasida. Baen amang gondang na hombar tusi. I do. Jadi, ulala, nga singkop sangkita, tu tulangta ma jo ate. Molo angka hata pasu i boi mandok sambil maningkopi ate. Gabe ma jala horas. Parjolo mauliate di Tuhan, di siala asi dohot denggan ni basana, boi hita marpungu dison na marhula marboru di bagasan las ni roha na hipas on. Tu hamu pinompar ni berenami. Di hamu sude pinompar ni berenami baoa dohot boruboru. Au ma tulang ni boru ompungna ma ate. Ompungmuna na hinan. Au ma tulangna sian Dolok Sanggul marga Lumban Gaol. Jadi digokkon do joujou ni pamoruonnami Munte, disi boto hami nung dohot hamu nung maruju ngolu i ma berenami on, ro do hami sian Dolok Sanggul laho mandapothon hamu. Hubereng hami di tingki on i ma di ulaon saur matua ni berenami on, rinding do hamu sude pinomparna. Dapot do songon na nidok ni natuatua, tampakna do tajomna, rem ni tahi do gogona. Hubereng hami di sada ni rohamuna di na laho mangulahon ulaon saur matua ni berenami on, tung mansai las rohanami. Hami pe sian tulangmuna, tulang rorobot Lumban Gaol, martangiang ma tu Amanta Pardenggan Basa i, anggiat tu joloan ni ari on, di hamu sude pinomparna, tu sadarana rohamuna, tu ganjangna umurmuna, aha pe na siningkta ni rohamuna dohot citacitamuna, tangiangnami ma tu Amanta na martua Debata, sai dipasauthon ma di hamu sude. Dison hami tulangmuna, ro do mamboan ulos, ulos na ganjang, anggiat ma ganjang barita gabe, barita horas di hamu sude pimparan ni berenami on, ulos sitorop rambu. Torop maribur ma sude pinomparmuna tumpaon ni Ompunta na martua Debata tu angka na naeng ro. Ulos na hapal, hapal ma pasupasu jaloonmuna sian Amanta na martua Debata. Molo tung songon i pe annon ulos na hupasahat hami tu hamu, las ma roha ni badanmuna, Las ma roha ni tondimuna. Olo, Ompung. Jadi, di dos ni roha ni na tonggo raja na bodari, opat ma ulos sian hami tulangmuna marga Lumban Gaol sian Dolok Sanggul. Amang na hombar tusi. Sai ma muse tu boru nami dohot angka ibebere nami, bere ibebere nami. Dok hamu ma hata muna. Jadi angka Ala tongtong do berlian di hita angka hahipason dohot las ni roha. Di keluarga Sidabutar, asa tangihon hamu tong. Keluarga Sidabutar. Ro do hami dison sian pariban, sada pariban hami dohot bapa on. Molo sian hami, bapa udam saluhutna dohot pariban, saotik do dohonon nami. Ia di parborhat ni bapanta on, songon halak Kristen hita, holan ikhlas do, ikhlas. Jala sada tangiang hita tu Debata asa anggiat sahat ibana pinganan na dumenggan i sogot. Jadi dison, jongjong hami sian pariban. Hata ni natuatua i do mandok, ndang sundat pudung nang so jadi balia. Ndang sundat uhum ni na marpariban di siala sibahenon na so sadia. Molo tung songon on pe ro nami sian pariban ni bapa on, las ma rohamu. Olo, pariban. Saotik na boi hupatupa hami, gabe las roha ma tong di tongatonga ni keluargamuna tu angka ari na naeng ro. Songon i ma dohonon nami, tamba i dongan, tamba i puang. Sada hata ma hita. Jadi songon i ma amang parmusik nami. Asa hupasahat hami silua di tangan nami tu anak ni pariban nami on. Baen ma na hombar tusi. Jadi, au, tadi tanda hamu berarti. Martarompa ma jo hita, boi dope? Janda do inna, igoari do. Oh, mauliate, Bapak. Bapak. Jadi, angkang, songon i ma nangkin silua ni tangan nami. Otik so sadia, godang ndang sipujion, otik ndang sihataon. I ma na boi angkang huboan hami, silua ni tangan nami da angkang. Anggo ala ni burju ni angkang, lungun do roha nami angkang. Na tanggal 5 i dope au mulak sian jabu ni bapanta. Jala na tanggal 4, ro do si Nainggolan mangido tamiang hu jabu ni bapanta, asa sehat au, disi do au. Hape tor ro barita nga marujung. Lungun roha angkang. Molo adong ulaon ni jabu ni bapanta, hamu do manghobasi. Hami di pangarantoan. Jadi ho pe angkang, selamat jalan ma i ho. Tinggal ma haburjuonmi, ingoton nami do i. Ndang adong na tarbaen hami angkang na burju. Holan sahat hami mangida bangkem na manorus on. Holan i do na boi hupataru hami. Jadi, mauliate ma angkang, so tung diteai ho annon silua ni tangan nami da angkang da. Jadi di hamu anak nami dohot boru nami, saha nami, bantemuna, mangida hamu, sada urdot do hamu, sada urdot hu dolok, sada urdot hu toruan. Songon i ma bagion nami baritamu hu joloan ni ari on. Mauliate. Jadi di hamu parmusik nami, ala on nama parpudi. Kurang dope. Oh. Oke ma angkang, selamat jalan ma. Mauliate. Tuton, sudah siap segala sesuatu? Nga, parmusik nami. Asa naeng borhat ma hami laho manomba tulang nami. Tulang na basa na tulang na lagu. Marsiaturan ma parbarismuna. Hata ni na matua na mandok, ndang suda pudung nang pe so sangkot gabe palia. Ndang suda somba ni uhum nami pargellengonmu berem tu hamuna tulang nami, nang pe tung sibaenon ni tangan na so sadia. I pe marsongon dia pe hami raja nami, marsomba ujung sampulu jari-jari, pasampulu sadahon simanjujung, las ma roha ni raja i. Baen ma amang gondang na hombar tutu. Gabe, gabe. Manang songon dia pe nuaeng na ro pinupusmon pasahathon piso na ganjang. Ro hamu iba, ro hamu ito. Sude pinompar ni lae on. Mulai sian si Karo-Karo, Togatorop, Simarmata. Dison hamu sude, Pak. Iya. Molo hurang ganjang pe tulang, pos ni rohanami di tangiangmu. Tu tingki na mangihut di pudian natuatuanami. Ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Bintang ni tangiangmu lehon Amanta na martua Debata. Las ma rohamu, rajanami, asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami tu hamu, Debata manggohi angka pasupasuna. I ma tutu, pasahat tu nantulang. Pasahat, pasahat. Ba? Tulang i. Holan sada ma jo, apa? Holan sada ma jo. Annon pe marsiuman hita. O, i do. O, nantulang. Jadi songon i ma. Di hamu pinompar ni laenami, Ompung Natanael Doli on. Di bagasan tingki on tutu sian dos ni rohanta di bere. Ia mangkatai hita na bodari, ingkon di alaman, ulaon sadari, i ma ulaonta di bagasan tingki on, di na laho pasae ari-ari ni laenami on, tu hulahulana tulangna Munte. Di bagasan tingki on, di dos ni rohamuna, di sada ni rohamuna, ro do hamu pasahathon piso na ganjang tu songon sombamuna tu tulangmuna Munte. I ma marhitehon ringgit sitio suara. Nunga mansai las rohanami bere manjalo i di hamuna saluhutna pinompar ni laenami on. Anggiat ma sidohononnami, tangiangnami tu joloan ni ari on. Sada rohamuna da bere da, sada rohamuna boru berenami na tolu. Singkat ni pinatupamuna, asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Nga horas hami tulangmuna manjalo, marlipat ganda ma di hamu singkat na mangalean. I ma tutu. Antong, di dos ni rohanta, jari na uli da na denggan on, nang singkop di alaman. Asa hata na uli hata na denggan nangkaning na pinasahat ni angka hami tulangmu. Asa ampui annon sahat tu martonga ni jabat, martonga ni bagas boanonmuna angka bere. Asa aek marjullak-jullak ma inna, marjullak-jullak sian batu, jullak-jullakna i binahen tu tabu-tabu. Sude hata na uli hata pasu, mulai sian tulang sahat tu hulahula na naeng tajalo dope. Ampu hamu, buat hamu sahat tu martonga ni jabu. Gabe ma jala horas, i ma hata simonang-monang sian hami. I pe salam ma tulang. Odang dope ate. Tapiringkon ma jo ate. O, antong songon i ma, asa marsilangan annon ate. Antong songon i, parpudi ma tu dongan tubunta Sinaga. Parjolo, pasahat ma jo. Nangkaning molo di hita Munte, sada ma hita ate. Sada ma hita kepada. Tulang na basa. O. Toho do i. Songon i ma di hamu pandenami. Di naung singkop hami marulaon. I ma tulang Munte, i ma na hupasingkophon angka adat tu raja ni pargellengonnami Sidabutar. Nga dapot be hinauli na denggan dohot angka dos ni roha. Antong asa husingkopi hami, adong hata na matua na mandokkon tinahu mual tio binahenna tu panuhatan. Baen damang ma sian i gondang sitio-tio, las dapothon ma tu gondang hasahatan. Dapothon amang, baen. Ala disan do tulang Sinaga naeng goraonna, di hita sude rombongan tong ma tu teratakan. Baganti ma hita dohot Sinaga, gabe jala horas. Rombongan. Pasahat hami ma tu hamu amangboru. Jadi songon i ma di hamuna hulahulanami Sinaga. Rajanami, raja ni hulahula. Mangido panuturion hami sian hamuna. Ala marpangidoan dongan sahala ni anakkonnami, satongkin hian pe ninna. I pe nuaeng on hupasahat hami ma jo tu hamuna hulahulanami Sinaga, asa marsoara ma roja i. Olo. Na uli ma angkup ni na denggan. Alai hami on ro do hami. Tarlumobi ibu talenta boru Sidabutar, ro do hami sian SMP Johannes Prodomos, tung holan hami pe utusan do kepala sekolah, las ma nang roha ni ibu i. Na dohot do hami turut berdukacita, i ma parlaho ni bapanta on, anggiat ma on antong bapanta on, iaithon on tu tangan siamunna asa parjambar on di ibana. Di jolo ni Tuhan i. Songon i ma nang dohononnami tu ibu talenta, molo tung pe sibahenonnami sian SMP Johannes Prodomos, ibu talenta boru Sidabutar, las ma roha ni ibu, otik pe i ndang pola sihataon, godang ndang pola sipujion. Molo songon hami mandok sian SMP Johannes Prodomos, ingkon hamu pinompar ni bapanta on, ingkon hamu pinompar ni damang on. Songon i ma nang dohonon nami, songon hata na matua ma dohonon nami. Timbo ma ninna tiang ni ruma, timboan timbang ni sopo. Nunga timbo umur ni bapanta on, timbo ma umur ni hamu angka na umposo. Songon i ma hata sian hami, mauliate godang ma sian SMP Johannes Prodomos, mauliate, tambahki partingkian. Kepada pertama-tama kita ucapkan karena Tuhan masih memberikan kita kesempatan buat berkumpul di tempat ini walaupun dalam keadaan duka cita. Kepada ibu guru kami, Ibu Talenta Sidabutar, tetap tabah, dan kepada seluruh keluarga, janganlah berlarut-larut dalam kesedihan atas kepergiannya orang tua dari ibu guru kami. Semoga orang tua ibu guru kami dapat diterima di sisi kanan Allah Bapa dan dapat menerima semuanya yang telah terjadi. Kepada keluarga, semoga diberikan kesehatan, panjang umur, dan murah rezeki yang selimpah-limpahnya kepada keluarga. Hanya ini yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Sian kalas ni Ibu Talenta, Soko. Pertama-tama kita ucapkan puji dan syukur kepada Tuhan karena atas berkat-Nya lah kita masih bisa berkumpul di tempat ini walaupun dalam keadaan duka. Kami mengucapkan turut berduka cita sedalam-dalamnya kepada ibu guru dan keluarga yang ditinggalkan atas kepergian ayah dari ibu guru. Semoga diberikan kesehatan dan panjang umur dan diberikan ketabahan atas kepergian ayahnya. Talenta Sidabutar. Hanya ini yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Hupasahat hami sian mewakili Bapak Kepala Sekolah. Mauliate ma di Tuhanta, jala mauliate ma di punguanta, na totap pe hita di bagasan bot ni roha. I do tutu tu Ibu Talenta, ro do hami sian dongan sakarejoon, 625 siswa dohot 40 staf pegawai mengucapkan turut berduka cita di naung parjolo dialap Tuhanta, i ma ama na tahaholongi on. Antong hata na uli dohot hata togar-togar naung dipasahat ni natuatua, ampe ma tu hamu Ibu, tu joloan ni ari on, sai dapot na uli na denggan ma di keluarga ni keluarga besar Sidabutar. Songon i ma na boi sidohonon nami, ala mardomu tingki. Jadi adong dipapungu hami dison, manang na sadia pe Ibu, hita do na papunguhon, hita do na manjalo. Songon hata ni na matua pe ninna, sititik sigompa, golang-golang pangarahutna. Sadia pe na tarpatupa hami sian SMP Negeri 2 Sumul, godang ma pinasuna. Songon i ma sidohonon nami, mauliate ma di hita saluhutna. Pasahat hami ma. Hurasa langsung ma. Pasahat. Pande nami, nga ibilangi hamu nangkin piga nangkin kan. Pasahat hamu ma, Amang. Langsung. Jalan, manjalang ma hita langsung. Baru sekalian tapinta gondangta. Pette jo, Amang. Oh. Las roha nami. Nami. Alai son ro do hami sian SMP Johannes Prodomos dohot sian SMP 2 Negeri Sumul, i ma di dongan ni Ibu Talenta boru Sidabutar. Baen ma, Amang, gondangna na hombar tusi. Dapotan, Amang, nama. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna. Di hita marga Sinaga, dipasahat nasida partingkian on tu hita, ro ma hita. Di hita marga Sinaga, na mardongan tubu, na marama maranggi, boru dohot bere ibebere, tapasigop saotik. Sada do anakna, i ma bapa ni si Natanael, tolu boruna. Si Karokaro, si Togatorop, si Marmata. Angka bere, angka pahompu. So tung lungun roham bapa ni Natanael. Sada do mata ni ari, disondangi do portibi on. Sada do bulan, tongtong do ditorangi borngin di portibi on. Na marlapatan di haroronami di partua ni bapam on. Huboan hami do eme na olo marlundu. Tanami do i tu Amanta na martua Debata. Anggiat tu tingki na mangihut di angka pinompar ni laenami on, di ho dohot di angka ibotom, marlundu panggabean, marlundu hasangapon, marlundu ro di sude na porlu di ngolu ni pardagingon di hamuna nang di ngolu ni partondion. Laos songon i ma dohononnami na niihut di angka nantulangmu nangkin, boras pir. Songon i do tongtong dohonon ni na matua. Silup-silupan i dohononnami sian tulangmu. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pintanami tu Amanta na martua Debata. Ditinggalhon bapamuna on hamuna, pir tondimuna, dipajonok Debata ma angka dalan ni panamotan. Ima tutu. Ima tutu di angka berenami na opat sahat tu pahompu. Dung ditinggalhon lae on hamuna, bapamuna on, asa tubu di hamu songon nidok ni na matua, silamlam uruk-uruk ma i, silamlam Aek Toba. Dos rohamuna, sian dakdanak sahat tu hamu angka natorasna. So tung adong hamu marsogot na marungut-ungut, bagionnami hula-hulamuna, tulangmuna, ingkon sude hamu ganup marlas ni roha. Ima tutu, rajanami. Songon i ma hata ni parbue pir dohot eme na olo marlundu, amangboru. Jadi do ulos suri-suri ganjang. Anggiat ma dioloi Tuhan pangidoanta, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas di pinompar ni laenami on. Godangna 10, gabe 11 ma i tamba ni ulos sampe tua. Parjolo hamuna ianakhon ni ibotonami on opat, ris sada be. Ulos na ganjang sitorop rambu hami tu pinompar, pinupusi tondinami on. Baen jo gondangna, hombar tu ulaon i. Hujou hami muse na marhahamaranggi helanami on. Nangkin didok. Ompu Rido ma nangkaning, Ompu Rido. Olo ma jo, olo. Ompu Rido. Maju, Ompu Rido. Par tusi. Ompu Rido. Maju. Jadi, bagak hian ulaon on dipature hamu na mardongan tubu. Lumobi ma sian parsinabul. Pasahat hami ro tu jolo. Songon i ma di hita na marhahamaranggi, Ompu Saide, Ama ni Martupa, Ama Sabe, ro jo tuson. Parsinabul i ma jolo, son hamu na mardos ni roha. Ndang, amang. Ingkon begeonku do hatana. Ro hamu sian i. Asa tajalo ulos sian hulahulanta. Torus ma, tulang. Ho ma mambaen. Ho ma. Ima tutu. Musik. Ya, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi songon i do di hamu berenami, nang i ho do ito. jongjong hami, jongjong sian tulangmu, i ma hula ni hulahulamu on. Sesuai tonggo raja, opat do ulos na boi tarpasahat hami tu hamu sian dos ni rohanta. Tung na songon dia pe parpeak na baen hami, las ma rohamuna. Gabe, tulang. Na parjolo, pasahaton nami ma tu bere nami siangkangan ma dohot panggoari. Jadi songon i ma amangboru, molo sian hami angka tulangmuna, asingkop be. Dos ma rohanta. Molo songon on pe, songon pandokku tu marga Sinaga, nangkin angka simatuamu, angka tulangmu, las ma rohamu. Ito, di hamu do angka pahompu nami saluhutna. Molo pe songon on parrohangku, las rohamu. Molo songon dia pe pambahenanku nangkin, las rohamu. Da ito da. Adong do hata ni na matua na mandok. Molo singkat ni boras pir pe na boi tarpasahat ahu nangkin. Adong hata ni na matua na mandok. Tonggi inna haratan tobu, pir hata topining. Pir ma tondimuna tinading ni on. Pahompu manang nangkalaingkon tu angka na mangihuthon. Jungut-jungut ma di hamu angka pangomoan. Ima tutu. Tarlumobi di hudok sahali molo tu si Rimson, boi non laengku. Alai molo sian Sinaga on tong pahompungku. Ate ito ate. Molo ahu mandok, sisada tahi, sisada oloan hamu dohot angka ibotom tu angka ari na mangihuthon. Molo dos rohamu, sai anggiat ma dapotan pasupasu hamu tu angka ari na mangihuthon. Na so tubuan anak, tubuan anak ma, na so tubuan boru, tubuan boru ma tu angka ari na mangihuthon. Marhite di angka tangiang nami angka ompungmu, nang angka hulahulamuna marga Sinaga pe tu angka ari na mangihuthon. Tarlumobi nang tu itongku, ito, dijalo ho nangkin ulos sampe tua i sian hulahulam marga Sinaga. Asa anggiat ma tutu sampe ampe tua i di ibotongku, nang songon i tu angka pinomparmon tu angka ari na mangihuthon. Antong hugohi ma songon pandok ni na matua. Eme ni sitambatua na parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, luhutna ma hita diparorot. Ima tutu. Dipatingkot hujur inna i topi ni tapian. Tung tu dia pe hita saluhutna tarlumobi di hamu pinompar ni on naung parjolo saur matua on, sai tusi ma dapotan parsaulian. Molo songon i pe hatangku, las ma rohamuna saluhutna. Parlao ni abang Ompu Natanael Doli on. Na dohot do hami angkang mardok ni roha. Molo tung songon on pe haroronami, holan bohinami dipatuduhon hami. Sai anggiat ma Amanta Debata na mangalehon apulapul na uli na denggan, sai husehatna ma ho angkang da, tu hamu pinompar ni abang on. Adong do hata ni natuatua na mandok, tubu hau parira di tupak ni Simangonding. Tung boha pe tua ni natoras niba, tong do lungun roha molo nunga monding. Nang pe goar ni angkang ulaon on saur matua, dok do rohanta, apalagi hamu pinompar ni abang on. Huboto do manang boha pambahenanmuna mangurus abang on. Alai songon nidok ni natuatua ma dohononnami, pasupasuon ni Debata tu hamu. Tombak ni Simalungun ma parsobanan ni Simamora. Sai salpu ma angka na lungun. Hatop ma di hamu angka pinompar ni angka abang on ro angka silas ni roha. Ima tutu. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hamu pinomparna diparorot. Ima tutu. Sian hami boru, boru Sinaga, mauliate ma, pinasahat ma tu raja i. Sisada hata ma, inang i, jemon, nga sai marungut-ungut. Amangboru. Ro hami marsomba hamuna, songon i ma pangidoan nami. Parmusik nami. Di bagasan tingki on naeng borhat hami laho marsomba hulahula nami marga Sinaga. Baen ma musikna na hombar tusi. Di hita na mardongan sahura, rombongan ni marga Sinaga, naeng marsipanganon ma hita. Asa suda buruk hita sude. hami, andorang so ditambai bapakku annon, hata ni na matua i do dohononku. Ogung do sangkot di ransang, hau anak do anggo palu-paluna. Saluhutna angka tangiangta tu Amanta Debata, sai pasahat ma saluhutna angka pasu-pasuna. Songon i ma. Emma tutu. Pasingkop ma, Bapa. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hula-hula nami. Raja ni hula-hula, andorang so disingkopi raja i di angka hata na uli, taringot di na ro hami marsomba hamu, i do hatana raja nami. Oke. Raja nami, raja ni hula-hula, di na ro hami marsomba hamuna, sampulu jari-jari pasampulusadahon simanjujung. I dope na tolap hami raja nami laho pasangaphon hamuna. Unang ma manarita dagingmu, lumobi ma nang partondionmu. Adong do hata Batak na mandokkon, ndang suda pulung nang pe so sangkot gabe palia. Ndang suda somba ni uhum nami tu hamuna hula-hula nami, nang pe tung pambahenon ni tangan na so sadia. I pe raja nami, di angka jambar juhut na saotik i, dohot somba ni uhum nami na hurang balga i, las ma rohamuna. So tung manarita dagingmu nang tondi. Pasahat ma, pasahat. Dokkon hatana, bapak na tadi. Dokkon hatana tu tulangmi antong, tu laemi. Ba songon i ma lae nimmu. Oh. Jadi bersiap-siap ma hita sialabane. Ala dung simpul annon Sinaga on, marsipanganon nama hita. Betul jo. Jadi hami na manjalo daon sihol do hami. Ndang manjalo piso ganjang. Singkop ni daon sihol ningku do. Olo, singkop ni daon sihol. Ndang so rame ni munte nangkin dope hami, dison dope iboto nami. Olo. Alai amangboru, anggo dua tolu huboan hami do. Alana na martonga ni bagas do hita kan. Gabe tulang, gabe. Patupa ma parsituak na tong i tu hami na marhahamaranggi na adong di inganan on di huta on. Ya. Holan na jolo i ma. Sude, holan na jolo i ma tapangke tingki. Nga ro natuatua ni huta Mangkora. Kembali ke tempat berdiri. On do si Marmata. Tapi api Marmata. Ya, kembali ke tempat. Stasi kopi. Roti se. Ije utul. Laho mangan? Oh. Adong na naeng sidon ni anak holan on, rap hita sahat di bariban muse marpungu ate. Olo, olo, olo. Jadi, songon i ma angka amangboru, baru surat ate, tasingkopi ma. Hami do mangido. I do raja nami. Amang pande nami. Didok na matua, dos roha nami na marhulahula martulang marbere. Di ulaon nami di partuaon ni hela nami on. Antong naeng manortor hami parpudi, pasingkophon. Di tahu mual tio baenon tu panguhatan, pangenggean ni 3 liter boras. Baen gondang nami sitiotio, dohot hasahatan, huhut hudokkon hami annon tolu hali, horas, horas, horas. Jadi di angka pargelongan nami, baen hamu so sala hami. Sai patogu rohangki, ale Jesus Tuhan. SMK Risma Duma. Ibu Sidabutar, ala sahat do barita i tu hami, hami keluarga besar Yayasan Pendidikan Risma Duma Sumbul turut berduka cita atas meninggalnya orang tua dan mertua dari Bapak Togatorop. Jadi, Pak, kami pengurus Dansos menyampaikan di sini bahwa kami juga keluarga besar Risma Duma turut berduka cita. Kami berikan sesuai dengan anggaran yang sudah kita sepakati. Jadi bagaimana, songon dia pe parronami, Pak, unang ma bereng Bapak, on ma hita keluarga besar, lebih kurang 70 orang Bapak Ibu guru di Risma Duma, inilah yang boleh hadir, Pak, karena hari ini hari Sabtu, libur. Jadi, boha baenon ma i, Pak, ya, on ma hami. Jadi acara na parjolo, mandok hata perwakilan Bapak Ibu guru, ila hami waktu Pak Dabutar, terakhir annon ditutup oleh kepala sekolah. Dongan saulaon ni Pak Togatorop. Na sisada sitaonon do hita Pak Togatorop. On ma harorona bereng, Pak. Unang siboanon i sada ni roha i. Keluarga besar hita, sisada las ni roha, sisada sitaonon. Jadi angka hata poda mungkin nangkin nunga godang dipasahat angka tarak ni hulahula nang angka pangula ni huria. Ai pe antong dohononnami do saotik. Memang molo parngoluon on, on ma sitaonon na hansit, marsirang daging sian daging. Alai molo hita na maragama, itulah jalan yang terbaik oleh Tuhan. Jadi pos rohanami Pak Togatorop, di haroronnami on, sada apul-apul ma hamu nang sude keluarga. Jadi Tuhanta ma na mangalean apul-apul di hamu saluhutna keluarga besar Sinabutar dohot keluarga. Songon i ma hata Bapak Ibu guru, ditambai Bapak Kepala Sekolah, Pak. Mauliate, dison hami jongjong sian SMK swasta Risma Duma Sumbul. Ahu tarsongon di parhuta Gambir da. Alai tarsongon ahu dulu-dulu nangkin ahu. Risma Duma Sumbul. Sangon tu hape nangkin do ma i. Ai sara rap parkaring do ahu, tu parjumabulangan do ahu. Omakku parjumabulangan. Marga Munte ahu. Jadi mauliate. Hami saluhutna na ro on, ima sada yayasan SMK Risma Duma Sumbul, na tarlobi ma i SMK. Jadi parjolo sahali tu hamu saluhutna, hami mandok na turut berduka cita do. Alana molo hami sian SMK sisada ulaon do hami saluhutna. Molo adong pe las ni roha, adong na marhabot ni roha, sisada ulaon do hami saluhutna. Jadi tu hamuna parjolo sahali tu marga Sidabutar di tingki on, hami mandok na turut berduka cita. Ima parjolo, jadi tu Pak Togatorop. Tu bereng, esok kami kasih swasta kan i do ma i, mandongani hamu Pak, kan i do, las roha, kan i do ma i. Jadi molo hita Pak Togatorop, godang do hita gurunta, mardok lima halak. Hatonga ma na ro. Marbabaenon ma Bapak alana sada adong kan mangasup hita. Roha ni Bapak. Alai jangkon Bapak tu parrohanami, las roha ni Bapak, na sisada ulaon dope hita. Molo di tingki on, na marhabot ni roha pe Bapak, na dohot do hami disi. Jadi las roha, ba molo boi nian, songon hata ni natuatua i ma dohononnami tu hamuna. Tombak ni Simalungun ma na tu tombak ni Simamora. Salpu ma di hamu na lungun, sai ro ma angka na jagar. I ma sidohononnami, boha. Manjalang ma hita, adong dope sidohononta, mangalean aha dope hita. Dansos dope, na. Lotok hami ma, pasahat hami hari Senin, dohot OSIS da Pak da. Nangkin komunikasi hami dohot pembina OSIS, bahwasana hari Senin pasahat. Jadi songon i ma. Ya, disimpuli ma. Tu parmusik. Setelah Bapak. Ndang pola dia musik. Iya. Ndang pola dia musik. Oke. Jadi tu hamu parmusik. Songon i siswanami. Baen hamu ma jo tortor sekalian hami laho manjalang. Arang-arang dairi ma baen hamu. Olo. Na hinsa-hinsa i ma baen hamuna. Ai ma hita tutu. Mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di nantulangku, ro do hami nantulang, i ma simatua ni boru, margana marga Karo-Karo, sai anggiat ma tu joloan ni ari on nantulang, hatop tarapul roha ni nantulang, pos do rohanami nantulang. Na ro i hami sian simatua ni boru, molo pe tung songon on hami nantulang, na ro sian Medan dohot na dison, tung ala ni angka kesibukan do nantulang. Martangiang ma nantulang tu joloan ni ari on, asa anggiat boi untorop hami i ma simatua ni boru. Mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di ho anggia. Ro do hami sian simatua ni boru, i ma margana marga Karo-Karo, sai anggiat ma tataruhon tulangta on manang simatuanta on tu paradanan parsatongkinan i, sai anggiat ma hatop tarapul rohamuna nang rohanta saluhutna, hita na adong di Desa Karing on dohot na ro sian Medan ate. Molo pe tung songon on na boi tarpatupa hami songon karang bunga nami, las ma rohami manjangkon i ate. Mauliate ma di Tuhanta, sai anggiat ma Tuhanta na mandongani hita di na laho pataruhon natuatuanta on tu paradanan parsatongkinan i, sai anggiat ma didongani Tuhan hita, molo pe di na laho angka mulak hita, tung badanta ma padaodao, tondinta ma masigomgoman. Emma tutu. Jadi on, mulak ma muse hata on tu Toga Torop. Hami ro sian simatua boru Toga Torop. Di haroronami na marsiala ma naung parjolo dialap Tuhanta tulang na tahaholongi on, tulang nami on. Siala ni i ma nantulang na dohot do hami turut berduka cita di parlaho ni tulang on. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on lam ditambai Tuhanta di hamuna, tarlumobi nantulangku hahipason. Jadi tung songon on pe parjongjong nami nantulang, ba las ma roham, sai anggiat ma lam martambatamba las ni roha di hita tu joloan ni ari on. Songon i ma nang di nami. Tung songon on pe haroro nami inang, las ma rohamuna, tangkas do diboto hamuna songon dia angka hita na di huta na boi ro. Jadi adong ison, adong dipapungu hami songon ganti karangan bunga manang na boi baenon nami mangurupi hamuna anggi nami. Songon nidok ni na matua i do tong dohonon nami, ndang pola ganjang be. Nitiptip ni torpa, hotang pangarahutna. Otik so sadia na boi dipatupa hami sian simatua ni boru marga Togatorop, ba sai Tuhanta ma manambai pasupasuna. Emma tutu. Jadi on ma hata sian hami Togatorop, pasahat hami ma tu tulang nami. Sahat ma tulang. Jadi pasahat hami ma tu hamuna marga Simarmata. Inang, dohot pinompar ni lae on saluhutna. Au, adong do sada sejarah tu lae on. Na hari Senin ro do au tu Medan. Leleng do hami mangkatai dohot lae on, ima taringot tu sahitna. Jadi mengkel dope hami, didok lae on dope tu au, Tuan i ma ho ra lae. Boi mengkel au, las rohangku lae. Inna, ima da lae. Songon i pe lae, ba unang pola pa godangku hamu mangula, ningku disi pada saat itu. Jadi molo tung pe aha, lok ma jo di Medan on hamu istirahat. I do hudokkon tu lae on dohot inang bao. Jadi, lae, ingkon mulak do hami hari Rabu, inna. Lae, hutan-hutani do nian laengkon asa torus diurus di Medan. Alai ima haroa tingkina. Ingkon mulak do inna tu Sidikalang. Pas ma i anggo so sala au hari Rabu. Hari Rabu ma parmulakna i dohot ala inang bao naposo. Jadi ima lae, songon i pe, ba jaga hamu ma kesehatanmu, ori hamu ma na mangula i. I do didok hudokkon hata tu laengkon, olo lae. Jadi on pe, di anak nami saluhutna. Ma mula sian Sikaro-karo ma i. Togatorop dohot anak nami, bapak ni si Alvaro. Songon i nang tu angka parumaen nami saluhutna. Molo hami marpangidoan, molo nunga tataruhon annon laengkon, laengkon na burju on tu ingananna na parpudi, ba so tung lupa hamu songon mangalehon angka hata na denggan tu inang bao on. Ai sipata dalam tiba-tiba olo do annon tangis inang bao on. Bah, daong be donganku na rohana. Jadi pos rohangku, di anakkon nami saluhutna, mulai Sikaro-karo, si Togatorop dohot bapak si Alvaro, ndang ingkon pangalean. Songon i ma na boi hupasahat tu parumaen nami dohot di anakkon nami. Jadi on pe di laengku dohot inang baongku naposo. Sebenarna angka ianakkon nami on, parumaen nami on, ndang na matean ama. Ndang na matean ama anggo parumaenhon. Alana adong dope hamu dohot inang bao. Adong dope hamu pangalualuanna. Jadi pangidoan nami, dung tataruhon on tu berengkuna tu ingananna parpudi lae on, ba pangidoanku tu lae, tarlumobi inang bao nami naposo, rangkul hamu inang angka edamu on. Rangkul hamu amang baomuna on. Molo nga irangkul hamu, pasti ingkon sonang roha ni inang on mamereng hamu saluhutna. Bah, i do hape, i ma haroa, on ma haroa pangganti ni amangna. Mandok lae, ba dison hami sian keluarga Simarmata saluhutna. Dohot do hamu, dohot do hami margot ni roha di parlao ni lae on. Jadi songon pangganti ni krans bunga, manang sadia pe godangna otikna di keluarga Sidabutar, balas ma rohamu. Mauliate ma, tambai anggingku na adong di huta on. Mauliate. Gabe, gabe ma. Asa hupasahat hami do silas ni roha nami on, silua nami tu hulahula nami. Baen hamu ma jo na hombar tusi. Lanjut, lanjut, lanjut. Iya. Jadi mauliate ma di hamuna angka amangboru nami, simatua ni boru nami, si Karo-Karo, si Togatorop, songon-songon i nang Simarmata. Huida hami do di angka pambahenanmu, di na dilehon roham laho mangurupi hami bona hasuhuton. Singkat ni angka pambahenanmi, asi ma roha ni Tuhan i. Martangiang ma hami antong asa dilehon ma di hamuna angka silas ni roha. Dipasupasu ma angka na jinama ni tanganmuna. Dipasupasu ma nang angka parkarejoanmuna, songon i nang angka pangulaanmuna. Bagot na marhalto na niagatan di robean. Horas jala gabe ma hami na manjalo. Tu gandana ma di hamuna simatua ni boru nami singkat ni na mangalean. Jadi manang songon dia pe Songon juhut na tarpatupa hami tu hamuna, las ma rohamuna. Tung songon dia pe nangkin ate angka rajanami, raja ni hulahulanami, na boi tarpatupa hami, las ma roha ni badanmu, las ma nang roha ni tondimu. Mamasumasu ma angka patordehonmuna tu hami angka gellengmu, asa di tingki na naeng ro boi dope muse patupaonnami na dumenggan jala na lumagap muse mangadopi hamu angka raja ni hulahulanami. Alani i amang parmusiknami, tinahu inaek tio binaen tu panuhatan, baen sitiotio padomu tu hasahatan. Partingkian on, alai molo tung adong dope ate, di angka na malum ni roha, ulehen hami partingkian on saonari, molo tung adong dope. Jadi songon i ma partingkian on, hupasahat hami ma tu tulangnami, bona tulang Nahampun. Marpangidoan hami rajanami, sali masuk ma hamu dohot bona ni ari angkat. Bona tulang Nahampun, bona ni ari angkat. Di siala ni i, hami sian bona tulang marga Anak Ampun, tongtong do hami na tong dohot marhabot ni roha turut berdukacita di bagasan tingki on. Alani i sidohononnami tu hamu na saluhutna, pinompar ni amangborunami on, tu joloan ni ari on, di pudianna, tubimu ma tarapul rohamuna saluhutna. Suang songon i ma digokkon dohot joujoumuna di hamu raja ni amangboru. Di bagasan tingki on, i ma na patupahon adat na gok hamu tutu ulaon parsaurmatuaon ni berenami di bagasan tingki on. Ro do hami mandapothon hamu saluhutna raja ni pargellengonnami marga Sidabutar. Ro do hami dison, nangkaning adong do dihut di nantulangmu, i ma parbue pir dohot eme na olo marlundu i. Tangiangnami ma antong tu Amanta na martua Debata, di pudian ni berenami on, di hamu na saluhutna pinomparna. Asa pir ma tutu pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tutu tondimuna, jumukjumuk ma antong angka dalan ni pangomoan. Emma tutu. Suang songon i eme na olo marlundu. Tangiangnami ma antong tu Amanta na martua Debata, di hamu na saluhutna pinompar ni berenami on. Marlundu ma parhorasan, marlundu ma nang panggabean, marlundu ma nang sijamaon ni tangan di pudianna marhite tangiangnami. Ima tutu, Tulang. Las marsangkup ma raja ni amangboru. Sesuai dohot tonggo raja, marsangkup do na uli, marsangkup do na denggan. Sesuai. O, i do, parjolo ma. Jadi songon i ma, gabe ma jala horas. Gabe ma marsialapan sangap hita di hata ni parbue pir. On pe molo tung rap mangkatahon hita, pasahat hami ma jo tu bona ni ari angkat. Mauliate ma di hamuna dongan sapardalanannami, bona ni ari ni hasuhuton on, bona tulang ni hasuhuton on, naung malean partingkian di hami. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna. Di na ro hami, namboru, amangboru saluhutna, ima songon bona ni arimuna marga angkat. Ima na ro hami di na mangadopi gokhon joujoumuna, ima di naung dialap Tuhanta amangboru na huholongi hami on, ama na tahaholongi sian tongatonganta. Di siala ni i, namboru, na rampak marhabot ni roha do hita, na sama-sama kehilangan do hita nuaeng di amangboru on. Alai andorang so huhatahon, namboru, haroronami, parjolo naeng dohononku tu namboru. Nian ari Senen i dope borhat oma tu Tebing, alani na keadaan paksaan do. Songon na iberengmuna dison dohot anggi nibaen, ai songon na sison namboru inna rohana, unang pola lulu roham namboru, na so tartinggalhonna do disan. Anggo ndang do, berusaha do oma ro tuson, alai ba marboa baen oma namboru, sehat ma hita. Molo tung pe songon i hata ni parbue pir na boi pasahat hami pada tingki on, ba las ma rohamuna. Jadi na rohangku unang gabe holan di ahu hata on ate, ala dua panggoraon tu hita anggia. Sian raja ni dapot, baen tong ma hata ni parbue pir i. Mauliate ma di hahanami. Dos ni hatanta do na bodari on, mulai sian bona tulang sahat tu hulahula naposo, ba dos do rohanta na bodari, ba opat ma sipatupaon. I do rajanami. Jadi mauliate ma, di angkup na uli, di angkup na denggan, di ulos sangkot, ulos na manggabei, ulos torop rambu na boi tarpatupa nami opat. Antar songon on ma pardalanna. Di hamuna saluhutna, raja ni amangborunami. Sada ma on, parsanggoman ma on tu pinompar ni laenami Ompung Natanael. Sada jalo ma hamu anak dohot boru, bapak ni saluhutna pinompar ni laenami, suang songon i di hamu na marhahamaranggi dohot namboruna. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimuna. Hapal ma pasupasu ni Debata jaloonmuna tu joloan ni ari on marhite tangiang ni tulang. On pe amang na malonami. Asa naeng ampehononnami ma ulos na ganjang, ulos torop rambu, ulos panggabei tu berenami on. Baen amang gondang na hombar tusi. Baen. Jadi songon i ma. Ni rohanta na bodari, ala adong do huboan hami dison ulos herbang, manang na ulos sangkot, anggiat sangkot saluhutna angka pasupasu ni Debata tu hamuna songon parjolo ni tangiangnami. Opat ma sian dos ni rohanta amangboru ate. Olo tulang. Jadi antar songon on ma inna rohanami. Sada ma tu ianakhon ni amangboru on. Anton ulos ma hami tu pamoruonnami asa baen jo na hombar tusi. nantulangna lagu songon i nang rajana ni dapot. Di bagasan tingki on di holong ni roham marhite on angka pambahenanmu ditangiangkon ho hami bona ni hasuhuton. Nuaeng pe naeng ro ma hami rajanami laho marsomba hamu. Hata ni na matua ma mandok, ndang sundat pulung nang pe so sangkut gabe alia, ndang sundat somba ni uhum nang pe tung sibelo ni tangan na so sadia. Parmusiknami, asa borhat hami laho marsomba raja ni hulahulanami, bona tulang, bona ni ari, songon i nang raja ni dapot. Baen ma musik na hombar tusi. Jadi songon i ma rajanami, tulang na basa, nantulang na lagu. Gabe sahatan nama ate. Gabe ma jala horas ala naung singkop do ulaonnami sian bona tulang, bona ni ari, dohot raja na nidapot. Asa husingkopi hami ulaonnami, amang na malonami. Adong hata na matua na mandokkon, asa tinahu inna mual tio, binaen ma i tu panuhatan. Baen damang ma sani gondang sitiotio, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan. Damang ma, damang. Pasahat hami ma partingkian tu hamu amangboru. Lanjuthon hamu ma. Jadi songon i ma di hamuna hulahulanami, hulahula na marhahamaranggi, songon i nang hulahula parsiat, marpangidoan ma hami rajanami, sahali masuk ma hulahula na marhahamaranggi Simanungkalit, hulahula parsiat Situmorang, hulahula parsiat sian na marhahamaranggi Situmeang, dohot hulahula parsiat sian na marhahamaranggi Torop. Sahali masuk ma hamu rajanami. dalan na parjumpanganta. Hata ni Tuhan do mandok, aha pe na masa tu hamuna di angka jolma na hutompa, sidok mauliate ma hamu. Molo tabereng, suhar do nian kadang-kadang di parngoluonta on, di pandohan ni Debata, i do asa didok Debata, ndang pingkiranmu pingkiranku. Hata ni Tuhan do i. Jadi di siala i, sidok mauliate ma hita. Molo tabereng di angka na masa on, olo do ndang dibereng be natorasna, diboan tu udeanna, ala ni angka na masa i. Di bagasan tingki on, hita nang pe parjolo natorasta on borhat mandapothon Tuhanna, hita merasa semangat dope di bagasan ngolunta. Jadi ianakhon ni natua-tua on, pesannami tu hamu na pola ganjang. Mungkin hamu nga angka bersikola, berpendidikan, nga adong ra hamu SE, SPd, dohot angka na asing. Hata sian hami hula-hula na marhahamaranggi Simanungkalit. Laos mangihut diboan hami eme na marlundu. Anggiat ma marlundu panggabean, marlundu parhorasan di pudian ni natua-tuamuna on, di hamu na angka pomparanna saluhutna. Boras pir na binoannami, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna di pudian ni natua-tua na parjolo borhat on, luju-luju ma nang tu joloan ni ari on di angka pansamotan. Sidok boti ma hami, pasahat hami tu hamu dongan sapardalannami Situmeang. Hurasa tarsongon on ma rajanami. Jolo singkop-singkop ma. I do. Mulak-mulak. Olo. Baru singkopi hami, baru annon tu nasida. Gabe. Jadi dos ni rohanta angka raja ni amangboru, na tahatai dalannami laho mamasu-masu hamuna. Dibuat hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Opat lembar sian dos ni rohanta na marsipaunduhan. Di siala i anggo tangiangnami, tongtong do martangiang hami tu Amanta Debata mangulosi angka badanmuna dohot tondimuna. Jadi opat ma amangboru, tarsongon on ma nian angka pardalanna. Sada ma apala tu borunami. Dison ma pangidoannami, gondang mula-mula, gondang somba, gondang liat, mangampehon ulos na torop, ulos na ganjang tu raja ni amangborunami marga Sidabutar. Alana ro sian Silindung do hami tu Tano Dairi. Laho pasahathon ulos hami amang. Baen jo harambir ni Silindung i. Jadi mauliate ma, gabe ma jala horas. Laos songon i ma di raja ni amangborunami. Raja ni amangboru, namboru, di angka hata poda, di angka hata na uli, di hata ni tangiang i, nga tung singkop sada ma pandohannami disi. Laos di bagasan partingkian on, dijoujou maradophon hami tulangmu, hulahulam, marga Situmeang, tangkas do dihunti-hunti ni angka nantulangmu, di eme na olo marlundu. Anggiat ma tutu dilolo Tuhan tangiangnami, marlundu ma panggabean, marlundu nang parhorasan di pomparan ni amangboru on. Raja ni amangboru, na marsiangkup ma i dohot diparbue pir, naeng dohononnami asa pir ma na pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondi ni raja ni amangborunami, namborunami tu joloan ni ari on tong jomuk-jomuk di angka dalan ni angka pansalongan. Ima tutu. Ima tutu. Laos dos ni rohanta i do amangboru parhitean ni tangiangnami. Di ulos sitorop rambu i, opat ma naeng pasahatonnami. Anggiat tutu raja ni amangboru tangiangnami tongtong dioloi Tuhan, asa manghira api sian na dao, manjou sian na jumonok, pasu-pasu ni Tuhan na marragam i jaloonmu antong tu angka ari na mangihut. Raja ni amangboru, di na opat i, Molo tung hurang singkop annon parpeakna raja ni amangboru, dos rohanta. Alai disangkapi rohanami sada ma tu borunami boru Tumeang. Parhitean ni tangiangnami pasahathon di ulos sitorop rambu on tu helanami, tu pomparan ni amangboru on, baen damang gondang na hombar tusi. Horas hita. Jadi songon nidok ni na matua i ma tongtong naeng dohononnami, asa pinantikhon hujur inna tu juli ni tapian. Tu dia pomparan ni amangborunami on mangalangka tu joli ni ari on antong jomuk-jomuk angka di angka parsaulian. Ima tutu, songon i ma sian hami, sian marga Situmeang, mauliate, gabe horas. Olo nantulang. Hami ro hulahula Toga Torop, parmate ni simatuam on. Jadi songon dia pe parronami, las ma rohamuna. Songon hatanta, ulos sian hami opat ma huboan hami. Jadi ulos on tu hamu ma sada. Tu pahompu sada. Baru tu anak ni amangboru on ma sada. Tu anak ni amangboru on sada. Boruna sada. Jadi songon i ma, Bapa. Gohi ma di angka pasupasuan i, laos ho ma annon maminta hasahatan dohot sitiotio i. Taringot di angka hata na uli, hata na denggan. Nunga satolop nang mulai na sogot sisada pangampuon ma hami tu hamuna saluhutna raja ni hulahula. Mauliate. Marhite i ma rajanami di bagasan tingki on, disomba ujungnami tu hamuna, marsomba sampulu jarijari, pasampulu sadahon simanjujung. Unang manarita raja i ala ni godangna. So tung manarita ma dagingmu, apalagi nang partondionmu. Molo pe rajanami, holan tangan marsomba hami ro tu adopanmu, las ma roham. I pe nang parmusiknami, asa borhat hami laho marsomba raja ni hulahulanami. Baen ma musikna na hombar tusi. Angka padat ma dohononnami. Asa sahat ma solu sahat tu Tigaras sian iboto bonteanna. Sahat tataruhon. Laenami on tinganan paradianan parsatongkinan i. Di anakkonna dohot di pinomparna, sahat ma horas, sahat gabean dipasupasu Tuhan. Baen amang parmusiknami sitiotio do hasahatanna i. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Mauliate. Tauduti ma ulaonta amangboru. Pasahat hami tingki tu hamu. Hujalo hami haroro ni hulahulanami Situmorang. Baen ma amang musik panomunomu. Taatur ma barisanta, siboras pir ma di jolo. Horas. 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 Songon on ma nian rohanami amangboru. Laho sahat hami di gogo ni alamanmuna. Nga ibaen hamu nangkin panogunoguon i. Molo tung pe hami ma minta gondang liatnami. Las ma rohamu ate angka amangboru. Gabe tulang gabe. Amang pandenami. Ala nga ijangkon hami goragora ni raja ni amangborunami marga Sidabutar. Asa liat gabe liat horas hami di angka na marhulahula labo. Dapothon ma gondang liatliat i. Alai las dison ma tapasahat argumenta. Gabe ma horas. Ro. Olo, tulang. Sesuai do di angka, tulangta Sitorus. Dokkon hamu tulang, hata ni harbebere na dipasahatmu. Mauliate ma di Tuhanta. Lumobi ma di hamu pamoruonnami marga Situmorang. Di hamu pamoruon ni pamoruonnami marga Sidabutar. Molo pe tung hata boras pir na boi tarhatahon hami. Painte so tauduti angka ulaon di tongatonga ni ulaonta di parsaurmatuaon ni natorasta on, dohononnami ma hata ni na matua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang angka pansamotan. Ima jo hata ni boras pir amangboru, partingkian on hulean hami tu hamuna. Mauliate ma tulang, anggiat ma ganjang umurmu, asa tongtong adong hamu na maniroi mangajari hami tu angka na mangihuthon. Jadi songon i ma raja ni amangboru, sesuai do pangkataionta. Parhitean angka pasupasu adong do tong diboan hami. Alai sidohononnami, adong do hata ni na matua na mandok, dua inna silompa gadong, sada silompa puli. Molo tung pe ndang boi riris hamu annon dipasahat hami, ba sude do hamu tongtong dapotan uli. I do rajanami, pos do rohanami. Jadi na hudok disi anggia, pasahat songon dia hatanta tonggo raja na bodari, tung na opat pe hatahon hasahatanna. Jadi ndang na gabe mangkurangi molo tung pe songon na marsabotohon mulak-mulak. Sahali nai dohononnami dongan tubunami na adong di Kabupaten Dairi on. Andorang so pasahat hami annon muse ingkon tu hamu. Nga sada be hatanta. Jadi mauliate ma amangboru. On nangkin songon hata ni eme na marlundu nga dipasahat hahangginami nangkin tu hamu panggelengonnami. Sahat ma tu angka ulos. Adong saotik sisungkunonnami. Olo tulang. Amangboru, huboto hami memang tangkas, asa huboto pardalangnami di hami na marhahamaranggi. Molo hami partonun do hami sian Silindung amangboru, torop do diboan hami ulos jala godang. Ala ndang hubereng ibuan angka borunta dohot parida ni boru. Annon ma i, i do. Jolo singkop ma jo sian raja i. Amangboru, memang na bodari sesuai dohot diskusi manang na mangkatai manang tonggo raja. Sahat tu hami barita i. Alai di tingki on amangboru, molo tung pe hami hurang malo tu tulangta marga Sitorus, ala rap do hami sapardalan. Na rohanami rajanami, asa huboto hami do songon dia pardalannami. Hita do i. Jala unang ala ni saotik nai be amangboru, songon dia na parjolo nangkin, jam sekian, ndang na paling dilekkon hami. Alai huboto hami do parjongjongnami manang na di dia. Na parjolo, parjolo, na parpudi, parpudi. Alai marsihorasan ma ate amangboru. Mauliate ma di Tuhanta. Songon hata ni ulos amangboru, dohononnami tu lae nang ibotongku. Annon hahanggingku saur-sauri ma, asa huhatahon jo ala ni ulos on. Lae, nang songon i ibotongku dison. Dohot namborungku, nang berengku, saluhut nama hamu pomparan ni Ompu Natanael Doli on. Ndang sude hamu angka na marhahamaranggi. Huboto hami, ibotongku, saur matua amangboru on. Huboto hami perjuanganmuna, tarlumobi ma di laengku na burju. Songon dia dibaen ho mangurus ni on amangboru. Au pribadi minta maaf. Mungkin ndang adong pala godang tinggingku mamereng amangboru on. Ate angka ibotongku ate lae. Lae, saluhutna ma hamu pomparan ni angka amangborungkon. Jadi di siala ni i, molo saonari hampir 4.30. Isaksihon na torop jala sude angka hulahula, parpudi nama hami ra dison di tingki on manyaksihon bahwasana ulaonta on mansai uli dohot denggan. Ala ni aha? Ala ni hamu do i angka gellengnami saluhutna. Sada rohamuna, tarlumobi ma hamu angka na marhahamaranggi marga Sidabutar na adong apala di tingki on. Di hamu angka laengku dohot ibotongku, khususna ho ito, Mamak Natanael, denggan baen angka hahamu on, angka simatuamun on. Asa boi muse tu angka ari naeng ro, asa ulaon dengganna, ulaon naeng patupamuna. Bertanggung jawab hamu dalam segala hal. Ala hamu nama tading dapoton, jala memang hamu tinggal anak sasada. Alai nata pe songon i, sude do angka hahanggim, sude do angka simatuam mandongani hamu mangulahon ulaon ni amangboru on. Di ibotongku nang laengku saluhutna hamuna, molo tung pe nangkin ulos na huboan hami, molo tung pe piga-piga, las ma rohamuna, nang sude ma hamu dapotan. Opat nangkin didokkon hamu, hamu pargellengonnami, ulos naeng pasahatonnami. Rade ma hamu manjalo, i ma ulos naeng pasahatonnami. Molo partandingna amangboru, songon dia ma parpeakna, asa huboto hami pardalanna. Pos do rohanami rajanami, raja i ma mangaturhon. Songon on ma amangboru, helanami do pahompunami ma parjolo. Gabe ma jala horas. Aturhon ma tulang, aturhon ma. Molo songon i, hujolo ma lae dohot ibotonami. Suang songon i ma nang berenami. Pasahat ulos nama hami. Asa baen hamu ma gondang na partusi. Jadi songon i ma di hita di angka na marhahamaranggi. Tarlumobi ma di pomparan ni ompunta na didapothon hami di hutanta on. Goki hamu pasupasui angka bapa. Gabe jala horas. Ba hami, ba siaboru, ba hita na marpariban dohot angka hulahulanta dison, ba turut ba dohot kehilangan, ba tarlobi di hamu, angginami, Pak Nathan dohot Nang Nathan, ndang songon i sude angka keluarga, ba hami pe dohot do kehilangan. Ba pesannami di anggingku dison, ba songon dia ma mambaen asa ganjang umur ni omanta on, ba bereng-bereng, ba parohahon hamu ma anggi, songon i muse di anggi borunami. Jadi on pe songon i do adong ba tatupa ba sian hami angka pariban dohot sude angka hulahulanta mangurupi. Jadi las ma rohamuna. Tapargunahon ma tu na berikutna. Songon i ma hata sian hami pariban ba, baik angka hulahula, angka tulang. Jalo ma musik na i pariban. Mauliate. Amang pandennami. Asa ipasahat borunami on jo on. On khusus on. Mangido tingki saotik. Dapothon jo. Paribanna i ma langsung manjalo. Jadi boha bapa, tagoki ma pasupasu i sada rohanta. Gabe ma horas, mauliate ma nang di Tuhanta. Angka raja ni amangboru, molo tung pe nangkin na boi tarpatupa hami songon parhitean ni pasupasunami, ulos sitorop rambu, sai anggiat ma tu joloan ni ari, marhite parsarumatuaon ni amangborunami on, asa ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di hamu raja ni amangborunami, tu angka ari na mangihut on, pasupasuon ni Amanta Debata. Las marhite i tu paduahali. Songon i nang di angka pangurupon ni panumpahion ni, di hami di angka na marhahamaranggi, pomparan ni ompunami Sipitu Ama, boru, bere, ibebere, nang borunami na i huta on, dohot angginami na di huta on saluhutna. Adong hata ni na matua na mandok, ndang ala ni holit ma asa nitinggalhon, manang ala ni godangna asa niahan. Antong dohononnami ma songon pandok ni na matua i, tuak do anggo na marhalto di agatan di robean. Horas ma hami, horas ma hamuna manjalo, tu gandana ma di hami hulahulamuna na patupahon. Nang songon i angka paribanmuna. Sidok boti hami angka amangboru. Alai mangihut tusi angka amangboru, ala ni pe singkop hami angka ulaon marhitehon angka ulos sitorop rambu dohot marhitehon angka harbue pir. Boha angka raja ni amangboru, na hami nian sian angka raja ni hulahulamuna, asa anggiat tampe pasupasu i tu hamu saluhutna tu angka ari na mangihut, asa ro ma nian hami mamoholmohol hamu saluhutna. Boha angka raja ni amangboru? Mauliate ma tulang na basa di holong ni rohami margelleng na pasahathon ulos sangkut, ulos panggabe i. Nga irajumi rohanami rajanami di poholpoholmu dohot di sabesabemu. Nuaeng pe rajanami, raja ni hulahula, di bagasan tingki on naeng ro hami laho marsomba hamu. Hata Batak do na mandok, ndang sundat pulung nang pe so sangkut gabe balia. Ndang sundat somba ni uhum nang pe tung pambahenon ni tangan na so sadia. I pe parmusiknami. Gabe horas. Santabi jo amangboru, saulahon jo. Jadi songon i ma di hita di angka marhahamaranggi, tarlumobi pomparan ni ompunta si Pitu Ama. Nang songon i do tulangnami. Tulang, na di rohami nangkin songon na hudokkon hami i, na husimpulhon hami i. Molo, jadi hualap hata jo saotik amangboru da. Olo tulang. Musikna asa somba hami raja ni hulahulanami. Rajanami, molo pe marsomba sampulu jari-jari 11 simanjujung hami ro mandapothon hamu. Hata Batak do na mandok, ndang sundat pulung nang pe so sangkot gabe balia. Ndang sundat ni somba ni uhumnami tu hamuna hulahulanami, nang pe tung sibahenon ni tangan na so sadia. Sidok boti hami rajanami. Gabe horas raja ni amangboru, di hita di angka na marhahamaranggi. Sahat tu pomparan ni ompunta si Pitu Ama. Sada rohanta mangauhon na pasahat ni angka raja ni amangborunta. Boha? Singkop i ma. Jadi mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hamu raja ni amangborunami. Olo, mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhan. Songon i ma di hamu hahaangginami, boru, bere, ibebere na didapothon hami dison. Na mantarophon udurannami. Angka bapa, angka anak ni dainang. Angka boru, angka bere. Molo pe di partingkian on, ndang boi hami ro nantoari sada manopoti hamu sada persada. Alai di partingkian on, sada do tutu hita, dipatarida hamu do na sisada anak, sisada boru hita, sisada lungun dohot sisada las ni roha. Molo pe apala di partingkian on, songon on pangadophononta manang pambahenan ni raja ni amangborunta tu hita saluhutna, ras ma rohanta disi. Sai anggiat ma tu joloan ni ari dapot di hita di songon pandok ni na matua-tua, sitorop ni dangkanan na sitorop ni rangkingna, rungung nang boruna. Torop ma di hita di angka na marhahamaranggi tu joloan ni ari pasu-pasu ni Debata, nang songon i ma nang angka borunta, nang angka ibeberenta. Songon i ma pandohannami di hita di angka na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta si Pitu Ama na dapot hami di huta on manang na Sidikalang on. Songon pandok ni na matua, lomak inna silinjuang, lomak sosa ni baboan. Tung tu dia pe hamu saluhutna raja ni amangborunami, tarlumobi ma pinompar ni amangboru, tung tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Molo pe tung songon i pangohonnami, las ma rohamuna saluhutna raja ni amangborunami. Sidok boti hami angka amangboru. Mauliate rajanami, jalo ma sitio-tiona. Amang pandenami. Gabe amang, gabe. Ni tahu inna i tio nibaen tu panuhatan. Baen hasahatanna i, lampehon ma tu sitio-tiona i. Tor songon i ma amangboru. Jadi songon i ma di hita di angka marhahamaranggi, ala adong do los di sahat, tarlumobi dongan tubunami na didapothon hami dison. STM Sialabane, angka bapa, pemerintah setempat, nang saluhutna natuatua saparadatan dohot angka aleale. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna. Di hita memang molo diuju di ngolu ni damang on, tangkas do dibereng hami di panironiroionna di hami na mardongan sahuta, tarlumobi ma i di na padimundimunhon kesatuan ni STM na tabentuk di huta on. Jadi tu hamuna ianakhonna saluhutna, nang suang songon i ma inang na naung mabalu, sidohononnami inang, unang ma tung hiu ho, adong do hami donganmuna sa-STM na gabe martukaran pingkiran. Nang suang songon i ma di hamu ianakhon ni damang naung jumolo monding on, on ma hami donganmuna sahuta, donganmuna sa-STM. Jala dison adong dipatupa hami sian dos ni rohanta, i ma sesuai anggaran dasar, hita do na patupahon, hita do nang na manjalo. Udut tusi, molo pe tu gula patupaonmuna on tu tonggina, molo tu sira pe tu ansimna. Sidok boti ma jo hami sian pengurus STM. Mauliate, hata i. Jadi songon i ma hata sian hami pemerintah Desa Karing, molo adong hurang lobi pangkataionnami, hami mangido maaf. Mauliate godang. Musik i asa hupasahat hami sipasahaton nami on. Jadi mauliate ma. Satongkin jo, suhut nami. Jadi lumobi ma huida hami, hamuna dongan sahuta nami, na tongtong mangkadogashon jala na so pala marhatis di gogona. Huida hami do i amang, mulai marujung natuatua nami on, tongtong sai dilehon hamu do rohamuna. Marhite i ma, molo huhilala hami do sian hadiron nami, huboto hami do jolma sisadasada do hami di huta on. Ai ndang tarida hami jolma na sada, dipatorop hamu do hami mangkadogasi ulaon. Gabe ma tutu. Ndang tarulahon hami ulaon sadari on raja nami, raja ni huta, dongan sahuta, anggo ndang hamu na mangkadogashon. Marhite i ma, martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata, singkat ni angka lojamuna i amang raja, singkat ni angka pambahenanmi, dohot na liat ho roham, anggiat ma nang tu joloan on. Martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata tu tingki na mangihut, tu ganjangna ma angka umurmuna, tu gabena angka niulamuna, tu sinurna angka pahanpahanmuna. Ima tutu. Songon i ma nang angka ianakkonta naung di luat parserahan i, tongtong ma dapotan angka papaga na lomak i. Jadi raja nami, dongan sahuta, mulai sian dongan sahuta nami, STM Sialabane, pemerintah setempat, songon i ma nang pangula ni huria. Molo tung holan tangan marsomba hami raja nami, ro ma dapothon hamu di bagasan tingki on. Unang ma manari dagingmu, tarlumobi ma partondionmu, las ma rohamuna. Parmusik nami. Asa dapothon hami jo dongan sahuta nami. Baen ma musik na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamuna dongan sahutanami, dongan STM-nami, pemerintah setempat, songon i nang pangula ni huria nang ale-ale. Pasingkop di ulaonta, di hita na mardongan sarikat. Alana damang on, boanonta do tu parbandaan. Jadi ingkon hita do mangangkat. Asa dos rohanta, dison hita saluhutna. I ma jo pangidoan sian pengurus sarikat. Mauliate, di hamu parmusiknami. Tinahu muar tio, tinahi parsinuatan. Baen ma sitio-tio, laos pasahat ma tu. Marjojor sude pinompar ni natuatua on. Rajanami, pos do rohanami di bagasan tingki on asa ampuonnami hata na uli hata na denggan na pinasahatmu tu hami. Dapot ma antong songon hata ni na matua. Asa horbo sititi tanduk ma sitapang na ualu. Parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Marjampal di adaran alai di bara do marngalungalu. Saluhutna hata pinasuanmuna tu hami bona ni hasuhuton, ampuonnami ma i hot martonga ni jabu. Amang parmusiknami, asa ampu hami hata na uli hata na denggan martonga ni jabu, baen gondang pangampuon i. Ho di jolo. Mangaliat. Oke. Baca, baca. Baca. Jadi sude ma buka sortali. Di hamuna saluhutna keluarga, alani paujungonta ma damang on tu berada parsatap jenela i, asa parjolo hita marende. Marende hita sian nomor 522. Ia ma parmusik nami. Surgo i sambulonta do i, ndang adong be siayon disi. dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu, atik pe mate ibana. Jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Di keluarga besar Sidabutar, di na naeng tataruhon ma damang on tu inganan paradian parsatongkinan i. Naeng ojak hata ni Tuhanta di bagasan pangkirimon nang haporseaonta. Evangelium Johannes bindu 5 ayat 28 ro di 29, didok songon on. Unang longang rohamuna ala ni i, ai di na ro tingkina begeon ni saluhut halak na di angka tanoman i ma soarana. Dung i ruar be ma angka sibahen na denggan hehe tu hangoluan, alai angka siula na jahat hehe tu uhum. Keluarga na huhaholongi hami di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Songon nidok hata ni Tuhanta di bagasan tingki on di hita, bahwa pangkirimonta dung songgop hamatean i di ari parpudi i, i ma na ro do Tuhan Jesus manjou sude angka na di tanoman i. Didok Ibana bahwa na mangolu mangkaporseai jala mangkangoluhon haluaon na pinatupana, sahat ma tu hangoluan. Alai angka siula na jahat hehe ma tu panguhuman saleleng ni lelengna. Alani i do di hita na porsea, ndada intap ni na mate di portibi on na tagulut di ngolu ni hita angka na porsea. Alai sahat hita na manangihon hata ni Tuhan nang keluarga di bagasan tingki on, adong do tingkina di pangkirimonta, di parjumpanganta. Sude na dijou Tuhan i sian tanoman i, ingkon do maradop bohi tu Ibana, ingkon do uhumanna di hita sude. Alani i do na mangkirim do hita bahwa hita ma halak na porsea tu Tuhan i. Hita na pungu on ma sude keluarga besar Sidabutar. I ma na dijou Tuhan i sian tanoman i, termaksud ma damang on tu hangoluan na so ra suda i. Nang iba pe pinaihutihut dison, naung mangula iba mandalani 4 taon di resort on, termasuk ma di huria Hutarahu on, songon damang on, alani jotjot ni iba pajumpang na boi do ningon na burju na marhuria do natuatua. Dung tataruhon damang on tu inganan paradian parsatongkinan i, songon na nidok di hata ni Tuhanta, hita angka siula na denggan, i ma na tutu diulahon hamu di tongatonga ni keluarga. Di bagasan Tuhan i, molo didok hamu do hata on, hata ni Tuhanta, mardame sonang, sisada roha, sisada pingkiran hamu laho manuhuk jala mangulahon dame di tongatonga ni keluarga. Margogo ma inang, diampuni Tuhanta pangapul na sumurung i ma inang, asa margogo tarapul di ariari na hona. Amen. Martangiang. Marende hita sian nomor 353. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Marende hita sian Ende nomor 335. Tidak, jangan, jangan. Loas ahu asa laho tu Jesusku tu na dao. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku. Lebe ba do nangin aku era Cina do bohio. Olo. Tapasonang ma di parbandaan on, asa masuk hita ibadah di parbandaan. Tapuji Tuhanta, marende ma hita. Marende hita sian nomor 336. Na niulamu di hajolmaon jala mangihut ho tu surgo. Ale anggiat Sidabutar, amang ompung Natanael Doli Sidabutar. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa, dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda, i ma na mangaramoti orbuk ni bangkem paima ro ari parpudi. Amen. Martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i, olat ni on tutu didok Tondi i. Mansohot ma nasida sian parungkilon nasida, ai na mangihut ma tu nasida na niula nasida i. Amen. Martangiang ma hita. Pak, perhatikan fotonya tiga kali. Ini. Satu lagi. Sekali lagi, sekali lagi. Udah, udah. Weh, Nathan enggak lagi, Nathan enggak, enggak lagi, enggak lagi, enggak, Tan. Enggak lagi. Udah. As, as, as. Udah, udah, udah. As, as, as. Mundur dulu ya. Na mangolu do na porsea, ia pade. Opung. Mas, udah di mana, Opung? Dan apa? Mangolu do na porsea. Dengan Bapa di surga, Bapa. Bapa, Anak, Hehe, hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Rap ma hita mangidohon tangiang na niajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus di bagasan tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Tapuji Tuhanta, huhut ma hupasahat hami tu panggali asa huhut ditutup. Mundur hita. Sai masipaidaan do na porsea i. Sai masipaidaan ma hita on.